Хальхи Чӑваш Ен Пушкин куҫӗсемпе. Республикӑри блогерсем Пушкин йӗрӗпе Чӑваш Ен тӑрӑх экспедицирен таврӑнчӗҫ. Пилӗккунта вӗсем районсене ҫитсе пултаруллӑ поэт чарӑннӑ вырӑнсене ҫитсе курчӗҫ. 183 ҫул каялла Александр Пушкин вырӑс поэчӗ Чӑвашра Пугачев пӑлхавӗ ҫинчен пӗлсе ҫӳренӗ пулсан, блогерсем вӑл чарӑннӑ вырӑнсене, шалти туризм лару-тӑрӑвне тӗпченӗ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Канаш, Патӑрьел, Улатӑр, Етӗрне. Ҫул ҫӳревре мӗн курнине фото-видео ӳкерсе йӑлтах интернета хыпар вырнаҫтарнӑ вӗсем. Ял-хулари ҫынсем хальхи Пушкина сӑнлакан блогерсемпе хаваспах сӑн ӳкерӗннӗ. Урамсенче ӑна пурте палласа илнӗ. Хӑшӗсем сӑввисемпе хайлавӗсене те аса илнӗ, палӑртать ҫӳрев йӗркелӳҫи Андрей Федоров. Ҫула тухнисем ӑҫта куҫса ҫӳренине онлайн мелӗпе туристӑн интерактивлӑ карттинче сӑнама май пулнӑ. Блогерсем районсене ҫитсен апатланса ҫӗр каҫмалли вырӑна хӑйсем тӗллӗн шыранӑ. Чӑваш Ен хитре те кӑсӑклӑ вырӑнсемпе пуян. Анчах туризм енӗпе ҫитменлӗхсем пур-ха. Ял-хулара ӑҫта канма майсем пурри ҫинчен интернетра хыпар ҫителӗксӗр, каласа параҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин.